Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs en Christ, que le souffle d'espérance vous accompagne en entrant dans cette prière. Sur prière au Saint, nous croyons que rien n'est impossible pour Dieu lorsqu'on confie nos besoins à Marie. Aujourd'hui, ouvrons nos cœurs à l'intercession de la Mère du Ciel. Celui qui attend une grâce, une lumière ou un miracle trouvera ici un chemin d'espérance. Ô Père céleste, Dieu tout-puissant, source de ma délivrance et de ma vie, me voici devant toi dans le silence sacré de ce moment, le cœur ouvert, les mains levées vers ton trône de gloire. Je viens à toi avec tout ce que je suis, avec mes faiblesses, mes manques, mes blessures et mes attentes. Tu es le Dieu qui voit dans le secret, comme il est écrit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 6. Ton Père, qui voit dans le secret, te le rendra. Et je crois, Seigneur, que rien de ce que je vis n'échappe à ton regard. Je t'élève ma voix, Père bien-aimé, pour te dire que j'ai besoin de toi, j'ai besoin de ton secours, de ta miséricorde, de ta lumière. Je me tiens dans ta présence comme un enfant qui attend tout de son Père, je t'appelle. Seigneur des armées, toi qui combats pour tes enfants, toi qui fais jaillir la victoire même du cœur de la tempête. Je me place sous ta protection divine, je me réfugie sous tes ailes puissantes, car comme il est écrit dans le psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, je déclare, et je proclame aujourd'hui que je demeure sous ton abri, je refuse la peur, je refuse le découragement. Je prends autorité spirituelle au nom de Jésus-Christ sur tout ce qui s'oppose à ma paix, à ma santé, à ma famille, à mes projets et à ma destinée. Je proclame que je suis couvert du sang de l'agneau, que je marche dans la lumière de Dieu et que les ténèbres ne peuvent pas m'atteindre. Ô Jésus, mon Sauveur et mon Roi, toi qui es venu sur la terre pour guérir, pour délivrer et pour sauver, je me tourne vers toi avec tout l'amour et toute la foi de mon cœur, comme il est écrit dans l'Évangile selon Marc, chapitre 10, verset 27. Tout est possible à Dieu. Oui, Seigneur Jésus, tout est possible à toi, et je crois que rien n'est trop difficile pour ton amour. Regarde mes mains vides, regarde mes yeux levés vers le ciel, regarde ma foi parfois tremblante mais sincère. Je crois que tu peux faire l'impossible, et parce que je crois, je t'invite, ô Mère du ciel, douce et sainte Vierge Marie, refuge des pécheurs et porte du ciel, à prendre ma prière entre tes mains pures. Je viens à toi comme un enfant blessé vient à sa mère, car je sais que ton cœur est plein de tendresse, de puissance et de lumière. Ô Marie, Mère de miséricorde, je t'ouvre mon âme, je t'offre mes larmes, je t'expose mes plaies cachées, mes luttes silencieuses, mes fardeaux invisibles. Toi qui as dit à Cana, alors que le vin manquait, faites tout ce qu'il vous dira. Parle pour moi à ton fils, dis-lui, ô Mère, qu'il n'y a plus de vin dans ma vie, que ma jarre est vide, que mon cœur attend son miracle. Je me confie à ton intercession toute puissante. Je déclare avec foi que lorsque tu pries, les cieux s'ouvrent, les chaînes tombent, les situations impossibles se renversent et les bénédictions descendent comme une pluie de grâce, Sainte Vierge Marie. Couvre-moi de ton manteau de lumière, étends ton voile sur ma maison, sur mon travail, sur ma famille, sur mes pensées, que ta présence maternelle m'entoure comme un feu de protection céleste. Ô Seigneur Dieu, toi qui as choisi Marie pour être le canal de l'incarnation, toi qui l'as rendue mère de ton Fils et mère de l'humanité, regarde aujourd'hui ton enfant qui s'accroche à elle avec foi. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 41, verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Père, je refuse la peur. Je rejette toute angoisse, je déclare que je suis sous ta main protectrice, et que rien ne pourra m'ôter la paix que tu donnes, ô Jésus, Fils du Dieu vivant, toi qui marchais sur les eaux, toi qui ordonnais aux tempêtes de se taire, viens calmer les tempêtes de ma vie. Dis à mes vagues intérieures, silence, tais-toi, comme tu l'as dit dans l'Évangile selon Marc, chapitre 4, verset 39.
Et il est écrit que le vent cessa et qu'il se fit un grand calme. Je t'en supplie, Seigneur, fais ce grand calme dans mon âme, que ton souffle apaise mes luttes, que ton feu consume mes peurs, que ton regard m'enveloppe de paix, ô Marie, douce reine des cieux. J'ai confiance en toi. Tu es la mère des miracles, la reine des anges, la consolation des affligés. J'ai vu ton action dans la vie de tant d'âmes désespérées, et je crois que tu peux aussi agir dans la mienne. Je t'appelle Mère du bel amour, Mère de la délivrance, Mère de la protection divine. Viens, entre dans ma maison, dans mes pensées, dans mes combats, déploie autour de moi ton manteau bleu de lumière céleste. Je proclame aujourd'hui dans la foi que tout ce que je confie à ton cœur immaculé est déjà sous la puissance du ciel. Je déclare que je marche dans la lumière de Dieu, que je suis gardé par la présence de ton Fils, et que les anges du Seigneur campent autour de moi. Comme il est écrit dans le psaume 34, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Oui, je crois que mes anges sont à l'œuvre. Je crois que Saint Michel Archange, chef des armées célestes, veille sur moi, qu'il brandit son épée flamboyante contre les attaques visibles et invisibles. Ô Saint Michel Archange, protège-moi, sois le bouclier de ma foi. Repousse loin de ma maison toute puissance des ténèbres. Entoure ma famille de ta lumière. Ferme toute porte ouverte à l'ennemi et rends-moi fort dans le combat spirituel. Car je ne lutte pas contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les puissances et les esprits du mal, comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Éphésiens. Chapitre 6. Je me revais de l'armure de Dieu, du casque du salut, de la cuirasse de la justice, du bouclier de la foi et de l'épée de l'esprit. Ô Père éternel, je me tiens debout dans ta lumière, je déclare que je suis ton enfant. Je proclame que le mal n'a pas d'autorité sur moi. Je refuse toute peur, toute honte, tout désespoir. Je marche dans la vérité, dans la puissance et dans la joie du Saint-Esprit. Je m'élève dans la foi, car comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Romains, chapitre 8, verset 37, « Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Ô Marie, reine victorieuse, je t'offre mes batailles et mes larmes. J'unis mes douleurs aux tiennes au pied de la croix. Toi qui étais là quand ton Fils rendait son dernier souffle, toi qui as contemplé l'amour crucifié, apprends-moi à croire même dans l'obscurité. Apprends-moi à attendre le miracle quand tout semble perdu. Mère de foi, donne-moi la grâce de persévérer, la force de me relever, la paix de ne jamais douter de la bonté de Dieu, ô Jésus, mon Seigneur, mon Sauveur et mon ami, je m'abandonne à toi. Tu es la lumière qui ne s'éteint jamais, le bon berger du psaume 23 qui conduit son troupeau dans les vallées d'ombre et de lumière. Tu dresses une table devant moi en face de mes adversaires, et tu oins ma tête d'huile. Oui, ma coupe déborde, car ta miséricorde m'accompagne tous les jours de ma vie. Ô Marie, je t'appelle encore, parce que tu es ma mère. Toi qui as accompagné Jésus jusqu'à la croix, accompagne-moi dans mes croix quotidiennes. Quand je faiblis, soutiens-moi. Quand je pleure, console-moi. Quand je doute, éclaire-moi. Et quand je tombe, relève-moi. Je me place sous ta protection puissante et je crois que rien ni personne ne peut m'arracher de ton manteau de lumière. Ô Père céleste, toi qui règnes depuis l'éternité, toi dont la main tient les galaxies et le battement de mon cœur, je t'élève ma voix dans la foi et la confiance. Je déclare que je ne suis pas seul. Je proclame que je marche dans ta lumière et sous ta garde. Car comme il est écrit dans le psaume 121, je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Oui, Seigneur, mon secours vient de toi. Toi qui ne sommeilles ni ne dors, toi qui gardes Israël et qui gardes mon âme. Je déclare que mes pas sont affermis sur ton chemin. Je proclame que les ténèbres ne peuvent pas régner dans la vie d'un enfant de lumière. Je refuse la peur, je refuse le doute, je refuse les murmures du découragement. Je me tiens debout, vêtu de foi, couronné d'espérance, abrité sous la protection divine, Seigneur des armées, étends ta main droite de puissance et viens au secours de ton enfant. Ô Jésus-Christ, agneau de Dieu,
Toi qui as versé ton sang sur la croix pour me sauver, je me tiens sous ce sang précieux, je déclare qu'il coule sur ma vie, sur mon corps, sur mon esprit, sur mes projets, sur ma maison, sur ma famille, sur tout ce qui m'appartient, que tout ce qui est à moi soit sanctifié par ton sang. Car il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 19, verset 34, qu'un des soldats perça ton côté avec une lance, et aussitôt il en sortit du sang et de l'eau. Ce sang, Seigneur, est mon refuge. Cette eau est ma purification. Ô Sainte Vierge Marie, Mère du Rédempteur, Mère de l'Espérance, je viens à toi comme un pèlerin qui marche dans la nuit avec une lampe fragile. Je dépose à tes pieds mes soucis, mes dettes, mes blessures, mes peurs et mes rêves. Ô Mère du ciel, rien ne t'est caché. Tu connais les désirs les plus profonds de mon cœur, ceux que je n'ai même pas su exprimer. Je te confie les situations impossibles, celles où les portes restent fermées, où les prières semblent sans réponse, où le silence me pèse, et je crois que ton intercession toute-puissante ouvre des chemins dans le désert. Je me souviens, ô Mère, que dans le livre de l'Exode, le Seigneur ouvrit la mer devant son peuple. Il fit un passage au milieu des eaux, et Israël traversa à sec aujourd'hui. Je crois que par ta prière, Marie, cette mer qui se dresse devant moi s'ouvrira. Je crois que la main de Dieu me conduira, et que mes ennemis seront confondus, car je ne me bats pas seul, je combats avec le ciel à mes côtés. Ô Seigneur, toi qui es mon refuge et mon bouclier, je t'invoque du fond de mon âme, envoie tes anges puissants autour de moi. Que Saint Michel Archange se tienne à ma droite avec son épée de feu, que Saint Raphaël m'enveloppe de guérison divine, que Saint Gabriel annonce sur ma vie les bonnes nouvelles de ton royaume, que toute force obscure soit dispersée, que toute chaîne invisible soit brisée, que tout mur dressé contre ma bénédiction soit renversé. Je proclame que je suis libre. Je proclame que les liens spirituels sont rompus. Je proclame que la bénédiction coule maintenant du trône de Dieu jusqu'à ma maison. Je marche dans la lumière de Dieu, je marche dans la victoire de Jésus-Christ. Je marche sous la protection du ciel. Ô Père d'amour, je viens t'offrir mes mains vides, remplis-les de ta grâce. Je viens t'offrir mes blessures, transforme-les en témoignages. Je viens t'offrir ma fatigue, change-la en force. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Philippiens, chapitre 4, verset 13, « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Oui, Seigneur, je proclame que je puis tout par toi. Rien ne m'est impossible tant que ton esprit m'habite. Ô Marie, Mère de la confiance, quand tout chancelle autour de moi, garde-moi ferme dans la foi. Quand mes yeux ne voient plus, apprends-moi à croire. Quand mon cœur tremble, couvre-le de ton manteau. Je t'appelle Mère de la divine providence. Dispose les événements selon le plan du ciel. Fais que les bonnes personnes entrent dans ma vie, que les bonnes portes s'ouvrent, que les miracles se multiplient. Fais pleuvoir sur moi la rosée des bénédictions. Ô Seigneur Jésus, je me tiens devant toi, non comme un étranger, mais comme ton enfant racheté. Tu as gravé mon nom dans la paume de tes mains, comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 49, verset 16. Tu ne m'oublieras jamais. Et même si les montagnes s'ébranlent, même si les collines chancellent, ton amour pour moi ne s'éloignera pas. Alors je m'abandonne. Je t'offre mes luttes, mes peines, mes rêves, mes projets. Je déclare que tout est entre tes mains. Ô Marie, Mère du Verbe fait chair, toi qui as cru quand tout semblait impossible, toi qui as dit oui sans tout comprendre, enseigne-moi la confiance, enseigne-moi à dire que ta volonté soit faite, même quand la mienne résiste. Donne-moi un cœur docile, un esprit paisible, une âme silencieuse. Que je demeure dans la paix divine, même au milieu du combat spirituel. Je refuse la peur. Je refuse les pensées de doute. Je refuse les attaques visibles et invisibles qui voudraient me détourner du chemin. Je proclame que je suis protégé par la lumière du Très-Haut, entouré des armées célestes, gardé par les anges du Seigneur. Je me place sous la protection divine, sous le manteau de Marie, sous le sang de Jésus, sous la main du Père, et là je suis en sécurité. Ô Dieu Tout-Puissant, toi qui transformes l'eau en vin,
la croix en victoire, la nuit en aurore. Fais briller ton soleil sur ma vie, envoie la lumière de ton Esprit Saint dans chaque recoin de mon être. Purifie mes pensées, guéris mes souvenirs, fortifie ma foi. Fais jaillir de ma vie un fleuve de paix et de louange, ô Marie, Mère de miséricorde, console les recoins les plus sombres de mon âme. Quand je me sens seul, rappelle-moi que tu es là. Quand je doute, répète à mon cœur, ton Dieu est fidèle. Quand je pleure, essuie mes larmes comme tu as essuyé celles de Jean au pied de la croix. Et quand je n'ai plus de force, porte-moi dans tes bras comme un enfant endormi sur le cœur de sa mère. Je proclame que je suis sous ton manteau. Je déclare que la grâce coule du ciel jusqu'à moi. Je marche dans la lumière de Dieu. Je vis sous la protection puissante du ciel. Je suis entouré de la paix divine. Je suis couvert par le feu de l'amour de Dieu. Ô Seigneur des armées, toi qui combats pour tes enfants, je t'invoque dans ce combat spirituel, que tes anges tiennent mes murs, que tes archanges veillent à mes portes, que toute langue qui s'élève contre moi soit confondue, car comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 54, verset 17, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Je le déclare avec foi, aucune arme formée contre moi ne prospérera, car tu es mon bouclier, ma force et ma lumière. Ô Jésus, mon maître et mon frère, j'élève mes yeux vers toi, parle à mon cœur, inspire ma bouche, guide mes pas. Que tout en moi soit accordé à ta volonté. Je veux t'aimer comme Marie t'a aimé. Je veux croire comme elle a cru. Je veux te suivre jusqu'à la croix, sachant que la résurrection n'est jamais loin. Ô Marie, mère de mon âme, je t'appelle encore. Viens marcher avec moi, viens te tenir à mes côtés, viens déposer sur mes épaules ton manteau bleu de paix, fais descendre sur moi la bénédiction du ciel, celle que nul ne peut arracher. Et quand viendra l'heure où le doute frappe à ma porte, fais-moi souvenir de tes paroles à Cana. Faites tout ce qu'il vous dira. Oui, mère, je veux écouter ton fils. Je veux obéir à sa voix. Je veux vivre dans la lumière de Dieu. Ô Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre, toi qui fais naître les étoiles et fais fleurir les déserts, je viens devant toi avec l'humilité d'un cœur qui espère l'impossible. J'élève mes mains vers ton ciel infini et je proclame que tu es le Seigneur de ma vie. Je déclare que rien n'est hors de ta portée, que tout obéit à ton autorité, et que ton nom est au-dessus de tout nom. Comme il est écrit dans le livre de la Genèse, au commencement tu as dit que la lumière soit, et la lumière fut. Seigneur, je t'en supplie, dis à nouveau sur ma vie, que la lumière soit, et que toute obscurité soit dissipée. Je t'offre, Père céleste, les zones d'ombre de mon existence, les plaies que personne ne voit, les murs que je n'arrive pas à franchir. Toi seul connais les chemins fermés, les douleurs silencieuses, les combats invisibles. Et je crois que tu es capable de tout transformer. Je déclare que tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui fait jaillir des sources dans les rochers et qui ouvre les portes des prisons pour libérer ceux qui t'appartiennent, ô Jésus-Christ, mon Rédempteur et mon Roi. Toi qui as ouvert les yeux des aveugles et relevé les morts, viens poser ta main sur moi. Que ton regard m'enflamme, que ta parole me relève. Je proclame que tu es vivant, que tu marches encore aujourd'hui dans ma vie, que tu t'approches de mes blessures pour les guérir. Tu dis dans l'Évangile selon Jean, chapitre 11, verset 40. Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Oui, Seigneur, je crois, même si mes yeux ne voient pas encore, je crois que je verrai ta gloire. Ô Marie, Mère bien-aimée, mère de mon espérance, je t'invite à venir t'asseoir au bord de ma détresse comme une lumière dans la nuit. Je t'appelle dans ma maison, dans mon cœur, dans mes projets, dans mes douleurs. Tu es la mère de la foi, celle qui croit quand tout semble perdu. Tu es la mère du silence, qui médite tout dans son cœur. Ô douce Marie, je t'offre mes blessures secrètes, mes peurs cachées, mes demandes que je n'ose même plus prononcer. Je t'offre mes nuits d'angoisse, mes jours de doute, mes attentes interminables. Prends tout cela, Mère, et transforme-le en offrande d'amour pour ton Fils.
Je me rappelle, Mère, que lors des noces de Cana, il n'y avait plus de vin, et que tu as intercédé. Par ta foi, Jésus a fait son premier miracle. Aujourd'hui, il n'y a plus de vin dans ma vie. Plus de force, plus de joie, plus d'espérance. Mais je crois que tu parleras encore à ton Fils pour moi, et qu'il transformera mon eau en vin, ma tristesse en joie, mon attente en miracle. Ô Père, je me tiens debout dans la prière, même quand les vents soufflent fort. Je déclare que je ne suis pas vaincu. Je proclame que ma foi ne mourra pas. Je prends autorité sur tout découragement. Je rejette toute parole de malédiction. Je détruis toute alliance invisible avec la peur, la maladie, l'échec, la stagnation, et je déclare que je suis libre au nom de Jésus-Christ. Car comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 36, « Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Oui Seigneur, je suis libre, car tu m'as libéré. Ô Marie, refuge des pécheurs et consolatrice des affligés, déploie autour de moi ton manteau lumineux. Je t'en supplie, couvre ma famille, mes enfants, mon foyer, mes projets. Couvre mes pensées pour qu'elles restent pures, couvre mes paroles pour qu'elles soient vraies, couvre mes pas pour qu'ils ne s'égarent pas, que ta lumière précède chacun de mes matins et enveloppe chacune de mes nuits. Ô Seigneur, source de ma délivrance, toi qui entends les soupirs avant qu'ils ne deviennent des mots, fais descendre ton Esprit Saint sur moi, viens, souffle divin, remplir les vides de mon âme. Viens, Esprit du Très-Haut, visiter chaque recoin de mon cœur. Rallume les flammes éteintes, relève ce qui chancelle, purifie ce qui est souillé. Je proclame que je suis temple du Saint-Esprit. Je déclare que la lumière de Dieu habite en moi. Je refuse que les ténèbres règnent sur mes pensées ou mes émotions. Je proclame que mon esprit est soumis à la volonté divine, que mes paroles sont remplies de vie, et que mon cœur bat au rythme de l'amour du Christ. Ô Marie, Reine du ciel et de la terre, je t'appelle à descendre sur ma vie comme une pluie de bénédictions. Viens poser ta main sur mon front, viens déposer dans mes mains les grâces que Dieu veut me confier. Viens marcher avec moi dans mes luttes et mes peines. Sois mon étoile quand la nuit tombe, mon abri quand le vent se lève, ma paix quand la peur s'approche. Ô Seigneur, toi qui as entendu la prière d'Anne, toi qui as vu la foi d'Abraham, toi qui as relevé Job de sa cendre, regarde-moi aujourd'hui, mon cri monte vers toi, mon cœur attend ton secours. Je proclame que tu es fidèle, même quand je ne comprends pas tes chemins, car il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 3, versets 5 et 6. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Oui, Seigneur, je choisis de me confier en toi. Je ne veux plus m'appuyer sur mes forces. Je t'abandonne tout, car toi seul es capable de tout diriger parfaitement. Ô Marie, Mère du miracle et du silence, je t'appelle dans ce combat spirituel, que ton intercession soit mon épée, que ta tendresse soit mon bouclier. Mère, parle à ton Fils pour moi, parle-lui de mes blessures, de mes peurs, de mes désirs. Dis-lui que j'ai besoin de lui, dis-lui que je ne veux plus lutter seul. Dis-lui que je t'ai choisi pour me conduire jusqu'à lui, et je sais que ton intercession ne connaît pas d'échec, car comme il est écrit dans l'Évangile selon Luc, chapitre 1, verset 37, « Rien n'est impossible à Dieu. » Je proclame cette parole sur ma vie. Rien n'est impossible à Dieu. Je la déclare sur mes finances, sur ma santé, sur mes relations, sur mes rêves. Rien n'est impossible à Dieu. Je la proclame sur mes peurs, sur mes angoisses, sur mes projets. Rien n'est impossible à Dieu. Ô Seigneur Jésus, je t'aime, même si je ne vois pas encore le miracle, je t'aime. Même si les portes tardent à s'ouvrir, je t'aime. Même si la montagne semble haute, je t'aime. Je t'aime parce que tu es fidèle. Je t'aime parce que ton amour ne dépend pas de mes mérites. Je t'aime parce que ton cœur bat encore pour moi, ô Marie, Mère de la lumière, fais que ma foi soit vivante. Allume dans mon âme une flamme qui ne s'éteint jamais.
Que je t'appelle non pas seulement dans mes besoins, mais aussi dans ma gratitude. Que je ne sois pas un enfant qui demande toujours, mais un enfant qui adore. Ô Dieu Tout-Puissant, je t'offre ma vie. Je te donne mes lendemains, mes choix, mes combats, que tout serve à ta gloire. Que ma vie soit un témoignage vivant de ton amour, que chaque respiration soit une louange, que chaque victoire soit un chant pour ton nom. Je proclame que le miracle est en route. Je déclare que les portes s'ouvrent. Je proclame que la bénédiction descend. Je proclame que les anges sont déjà en mouvement. Je proclame que les chaînes sont rompues. Je proclame que le ciel agit. Ô Marie, mère du Dieu vivant, je t'élève comme l'aurore qui annonce le jour, sois mon espérance et ma joie. Tiens ma main jusqu'à ce que j'atteigne le port du miracle. Et quand mon cœur sera fatigué, pose ta main sur lui et dis doucement: Courage, mon enfant, ton Dieu ne t'a pas oublié. Ô Père éternel, toi qui sièges au-dessus des chérubins et dont la gloire remplit les cieux, je me prosterne devant toi en esprit et en vérité. Mon âme t'adore, mon cœur t'exalte, mes lèvres t'élèvent. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, celui qui ouvre quand nul ne peut fermer, celui qui ferme quand nul ne peut ouvrir. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu des promesses accomplies, le Dieu fidèle à travers les générations. Je t'invoque avec amour et révérence, car je crois que ma prière s'élève jusqu'à ton trône. Je déclare devant les cieux et la terre que tu es mon Père et que je suis ton enfant. Je proclame que je t'appartiens entièrement. Je me place sous la protection du ciel, sous tes ailes, ô Seigneur des armées. Je refuse de vivre dans la peur. Je refuse de céder au découragement. Je proclame que je suis enraciné dans ton amour, scellé dans ta paix, fortifié dans ton esprit, ô Jésus mon Sauveur, toi qui as marché parmi les hommes, toi qui as touché les lépreux, pardonné les pécheurs et rendu la vue aux aveugles, marche encore aujourd'hui dans ma vie, entre dans chaque lieu blessé de mon âme, dans chaque souvenir douloureux, dans chaque zone fermée de mon cœur. Fais-y retentir ta parole vivante, comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean chapitre 11, verset 43. Lazare sort, dis à mon âme endormie, réveille-toi, dis à ma foi blessée, lève-toi et marche, dis à mon cœur brisé, reçois la vie nouvelle. Ô Marie, Mère du Dieu vivant, Reine des cieux et Mère des miracles, me voici encore devant toi. Tes yeux pleins de douceur se posent sur moi, et déjà je sens la paix descendre. Ton regard me dit que je ne suis pas seul, que le ciel est avec moi. Je sens ton manteau de lumière se déployer sur ma maison, je sens ton parfum céleste envelopper mes blessures, je sens ton amour maternel chasser mes peurs, ô Mère du Sauveur, intercède encore pour moi. Présente à ton Fils ma requête, parle-lui de cette grâce que je désire, dis-lui combien mon cœur a attendu, combien ma foi a espéré, combien mes larmes ont coulé dans la nuit, et je crois, Marie, que tu as déjà parlé. Je crois que ton intercession a déjà touché le cœur de ton Fils, car tu es la mère de la divine compassion, la mère des prières exaucées, la mère qui veille et qui agit, comme il est écrit dans le livre de l'Exode, chapitre 3, verset 7, « J'ai vu la misère de mon peuple, j'ai entendu son cri, et je suis descendu pour le délivrer. » Oui, Seigneur, tu vois, tu entends et tu agis. Je déclare que le ciel est en mouvement. Je proclame que les anges déploient leurs ailes autour de ma vie. Je proclame que Saint Michel Archange brandit son épée contre les forces obscures. Je proclame que les murailles tombent, que les portes s'ouvrent, que les verrous spirituels sont brisés. Je proclame que je marche dans la lumière de Dieu, que je vis dans la puissance du Saint-Esprit, que je respire la paix du Christ. Ô Père, je t'offre tout ma vie, mes douleurs, mes victoires, mes larmes et mes joies. Tout est à toi. Purifie ce qui doit l'être, relève ce qui doit renaître, restaure ce qui a été brisé, comme il est écrit dans le livre de Jérémie, chapitre 30, verset 17. « Je te guérirai, je panserai tes plaies, dit l'Éternel. » Oui, Seigneur, guéris-moi, guéris mon cœur fatigué, guéris mes relations blessées, guéris ma foi abîmée par les tempêtes.
Ô Jésus, Fils bien-aimé du Père, je m'accroche à toi, tu es ma lumière dans les ténèbres, mon roc dans la tourmente, mon refuge dans le combat spirituel. Tu as dit dans l'Évangile selon Matthieu chapitre 11, verset 28, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Je viens à toi, Seigneur. Je dépose mes fardeaux à tes pieds. Je te remets mes inquiétudes, mes doutes, mes luttes. Donne-moi ton repos. Fais taire les tempêtes intérieures. Que ton amour me réchauffe, que ta présence me fortifie. Ô Marie, douce reine, je t'entends murmurer à mon cœur, mon enfant, fais confiance. Ces mots pénètrent mon âme comme une mélodie venue du ciel. Oui, mère, je veux faire confiance, même quand je ne comprends pas. Même quand le miracle tarde, même quand les vents sont contraires, je choisis de croire que Dieu agit. Je choisis de te suivre avec confiance. Je choisis d'avancer dans la lumière, ô Seigneur. Je t'élève ma voix comme un cri de victoire. Je proclame que les promesses que tu as faites s'accompliront. Je proclame que ma maison est bénie, que ma santé est restaurée, que ma foi est affermie. Je proclame que les projets que tu as inspirés dans mon cœur verront le jour. Car il est écrit dans le livre de Job, chapitre 22, verset 28, « Tu prendras une décision et elle te réussira. Sur tes chemins brillera la lumière. » Oui, Seigneur, je déclare que la lumière brille sur mes chemins. Ô Marie, mère du bel amour, fais de ma vie un témoignage vivant de la puissance de Dieu. Aide-moi à marcher dans la paix, à parler avec douceur, à aimer avec miséricorde. Fais-moi ressembler à Jésus, ton Fils. Apprends-moi à vivre dans la présence divine, à porter la lumière là où règne la nuit, à bénir même ceux qui me blessent, à pardonner comme lui a pardonné. Ô Seigneur des armées, je me tiens debout dans le combat spirituel. Mes genoux sont ployés, mais ma foi ne fléchit pas. Je déclare que la victoire est au ciel. Je proclame que la puissance de la croix triomphe de tout mal. Je proclame que ton nom, Jésus, fait trembler les ténèbres, que chaque murmure d'angoisse soit remplacé par un chant de confiance, que chaque blessure devienne un lieu de gloire, que chaque larme devienne une perle de lumière. Ô Père, toi qui es le Dieu des miracles, je me souviens des œuvres de tes mains. Tu as ouvert la mer devant Moïse, tu as fait tomber la manne du ciel, tu as abattu les murs de Jéricho. Aujourd'hui encore, je crois que tu peux faire tomber mes murs. Je crois que tu peux me donner la victoire là où j'ai échoué. Je crois que tu peux me faire entrer dans la terre promise de ma bénédiction, ô Marie, mère de la délivrance. Regarde tes enfants dans le monde. Regarde ceux qui souffrent, ceux qui attendent, ceux qui prient sans voir encore. Étends ton manteau sur eux, Mère, et sur moi aussi. Fais de nos prières un fleuve d'amour qui monte jusqu'au trône de Dieu. Que tes larmes maternelles deviennent des perles de grâce qui tombent sur la terre, comme la rosée du matin. Ô Seigneur Jésus, mon Rédempteur et mon ami, je t'adore. Tu es le Dieu qui change les cendres en beauté, la faiblesse en force, la défaite en victoire. Tu es le lion de Juda qui rugit au milieu des tempêtes. Tu es le roi vainqueur qui porte la couronne d'épines devenue diadème de gloire. Et moi, ton enfant, je me tiens à tes pieds, reconnaissant, émerveillé, consolé. Ô Marie, Mère du Très-Haut, je sens que le miracle approche. Mon cœur s'apaise, mes yeux se lèvent, ma foi respire. Oui, quelque chose change dans l'invisible. Le vent du Saint-Esprit souffle, les chaînes se brisent, les portes s'ouvrent, les anges chantent, le ciel agit. Je déclare que je suis libre, je proclame que je suis béni. Je proclame que je suis protégé par le feu divin. Je proclame que ma maison est sous la protection céleste. Je proclame que mes enfants, mes proches, mes amis sont sous le manteau de Marie, ô Père. Je t'exalte, car je sais que ma prière ne revient pas vide. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 55, verset 11. « Ainsi en est-il de ma parole, elle ne revient pas à moi sans effet, mais elle accomplit ce que je désire et réussit dans la mission que je lui ai confiée. » Oui, Seigneur, ta parole agit maintenant. Elle descend sur moi comme la pluie féconde, elle irrigue mes racines, elle fait germer la vie là où tout semblait mort. Ô Marie, Mère du miracle, je t'élève comme un chant d'espérance. Toi qui as dit « Oui,
fais que je dise oui, moi aussi, que je devienne un canal de grâce, un témoin vivant de la bonté de Dieu. Que ma bouche raconte tes merveilles, que mes pas marchent dans la lumière, que mes mains sèment la paix. Je proclame que le miracle est scellé. Je déclare que la grâce est libérée. Je proclame que le ciel a parlé. Je déclare que tout concourt à mon bien, comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Romains, chapitre 8, verset 28. Nous savons que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Oui, Seigneur, je t'aime, et tout concourt à mon bien, ô Père céleste, mon Créateur et mon Dieu d'amour. Je viens maintenant t'offrir ma reconnaissance. Mon cœur s'élève vers toi comme un encens de gratitude. Tu es fidèle, Seigneur, même quand je suis infidèle. Tu es constant, même quand mes pensées vacillent. Tu es la lumière qui ne s'éteint jamais. Tu es le refuge que rien ne peut ébranler. Tu es mon rocher, ma forteresse, ma paix et ma joie. Comme il est écrit dans le psaume 18, « L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. » Oui, Seigneur, c'est dans toi seul que je me réfugie. Je proclame que ma bouche ne chantera que tes louanges. Je proclame que mes lèvres raconteront tes merveilles. Je proclame que tout en moi te glorifie, ô Seigneur des armées, car tu as agi avec puissance dans ma vie, tu as brisé les chaînes que je ne voyais pas, tu as ouvert des portes que je croyais closes à jamais. Tu as relevé ma tête, là où elle était courbée, tu m'as redonné la joie, la paix et l'espérance. Ô Jésus, mon Sauveur, mon ami et mon roi, je t'adore de tout mon cœur. Mon âme t'élève comme un chant de victoire. Tu es celui qui m'a sorti de la fosse, celui qui a redonné vie à mes os desséchés, celui qui a pris mes fardeaux et les a déposés au pied de la croix. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 10, verset 10, « Je suis venu afin que mes brebis aient la vie et qu'elle l'ait en abondance. » Oui, Seigneur, je reçois cette vie en abondance. Je la proclame sur moi, sur ma maison, sur ma famille, sur tout ce que mes mains touchent, d'ô Marie, Reine du ciel et Mère des grâces. Je t'élève maintenant avec tout l'amour de mon âme. Je viens t'honorer, toi, l'intercession douce et puissante qui n'échoue jamais. Ton amour maternel a enveloppé ma prière et ton cœur a parlé au cœur de Dieu. Je sais que tu as intercédé, Mère, et que ton Fils a écouté, ton manteau de lumière m'a couvert. Tes larmes ont lavé mes plaies, ton sourire a dissipé mes ténèbres. Ô Mère de miséricorde, je t'aime, je t'honore et je t'offre tout ce que je suis. Je proclame devant le ciel et la terre que je suis un enfant de Marie. Je déclare que je vis sous sa protection puissante, sous son manteau lumineux, sous la bénédiction de son amour. Je proclame que sa présence dans ma vie est un signe de victoire. Car où Marie entre, le mal s'enfuit. Où Marie prie, le ciel descend. Où Marie aime, les miracles fleurissent. Ô Père éternel, toi qui as choisi Marie pour être la mère de ton Fils, merci pour ce don incomparable. Par elle, tu m'as donné Jésus, et en Jésus, tu m'as donné la vie éternelle. Ô Père, je t'élève un cantique de louange, car tu as fait de grandes choses pour moi. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Luc, chapitre 1, versets 46 à 49, « Mon âme exalte le Seigneur, et mon esprit se réjouit en Dieu, mon Sauveur, parce qu'il a jeté les yeux sur la bassesse de sa servante. Car le Tout-Puissant a fait pour moi de grandes choses. Oui, Seigneur, le Tout-Puissant a fait pour moi de grandes choses, et son nom est saint. Que cette prière s'élève maintenant comme un encens vers le trône du Très-Haut, que les armées célestes l'entendent, que les anges s'y joignent, que la paix descende, que la lumière s'établisse, et que la bénédiction du Père, du Fils et de l'Esprit Saint demeure à jamais. Amen.